dab aquera que t'ajudèt. E capèth, que la me disèc, que lo capèth, ara beròi. Barra-te, barra-te l'impermeable. Marcela, jo que l'ai doblament barrat. Crei que l'as pas barrat, non? Un triangle, ua flor blanca, e qu'èra la flor deth rei de França. Allez, finalament. Taule, que i a ua familha qui pòrta eth son nom. Racho. E sas pas de Racho, enlòc? Racho? Rason. E eth cèu negre qui ei tà dehens, eth cèu negre, de l'espaci, qu'ei un nèrvi. Un nèrvi qui passa de luenh dinc tà dehens. Un nèrvi, eh? E tà aletar qu'a un horat aquiu. Aquiu. Qu'ei com un nas. E que's minja la huelha, aqueth carcòlh? Qu'ei horadada. Vam deishar, eh? Vam deishar. Que serà sec a l'agòr e pas abans, eh? Ara qu'es sauvatge! Que n'avèi vist en passant. E ací, ne me vedes pas per ací? Aquiu. Aquiu, ò. E que sabes quin s'apèra? En francés o en bearnés? Non? Eth sahuc. Eth sahuc. E aquiu, es que de la... Sauvatge. Ò. Jean-Loup e Fabien, Fabien. E qu'i a qu'ei un espí? Robert, oui, la belle espí. Oui, e ben, voilà. E ben, un espí, qu'ei atau, un espí, qu'ei un arbolet qui hè ua flor blanca, e quan la flor e cad, qu'ei un frut atau. Qu'ei un frut atau. Ò, mes que pincha aqueth, eh? Mes que pinchan pas tots. Que Aqueste que pincha, eh? Ouais, que pincha, non. Espia aqueste, eh? Que i a cap de... Ouais, que depend, n'i a pas tròp aqueste. Mes après, Ouais, ouais. L'espí. Aquiu qu'ei auça, atas, ides. Aquí. E aquiu a baish, aquí, plan segur. Un aset! Que judi a Jean-Luc. Qu'as escrit tu? E perqué Jean-Luc qu'ei là, pr'amor que vam har tots dus tà har eth tèxte. Julie, i a lo camin de Burgos. Ah, i va a la tèrra. Ah, a la Quin libe? Un libe a la cançon que parla e qui a plan. Ah. Ah, oi, camparut. Seca, eh? Bon. E la castanha, qu'èra dehens un carís. Eh? Eh? Qu'èra dehens un carís l'an passat, eh? Que dança tota la nueit. Bon. Atau que hè. Jenny, Jenny, qu'es là. Jenny, voilà. Bon, aqueste arbo que balha, doncas qu'ei un Castanhièr. Bon. Augan, augan que va tornar har castanhas, eh? E que comença ací, que comença ací, que comença ací, que vòu díser que sus aquestas tiras aquí, arramas, aquiu, que hè çò qui cau tà la castanha, qu'ei a díser, e la charlita ací, qu'ei la flor mascle. E la flor mascle qui va balhar ua proba, ua sencena, qui va càder aquiu dessús, aquiu dessús, e aquiu que i ei e la joena castanha, pr'amor aquò que va vàder gran e que va vàder un carrís de castanha. Çò qui hè que en quauques temps que vam véder aquerò tot blanc e la flor tota blanca, qui va balhar ua proba blanca, qui va càder aquiu dessús, e donc atau que's va har un aute carrís, e dens un aute carrís d'autes castanhas. Aquerò qu'ei ua castanha joena, un carrís joen. Son tot petitins, eh? Los cau saber véder, eh? Dus e tres carrís. E quand es carrís es van formar, e la flor blanca que va càder, que's va secar, e doncas que van aver sonque es carrís qui van pravar, pravar, e doncas al mes d'octobre que van poder viéner sacar castanhas ací. E Robèrt, aquerò e va pravar. E aquerò que va har la flor blanca, que va estar ple d'estams blancs longs atau. E quan es estams e van deishar càder la sencena, e doncas, e ben, que va, eth son tribalh qu'ei de har la sencena, tà que la sencena e cadi aquiu dessús. E quan ei caduda, que's seca, aquerò. E Robèrt, aquerò que E la huelha de castanhèr qu'ei tostemps atau, que's coneish pr'amor qu'ei dentada ací, ves? E puish qu'ei ponchuda tanben. Eh? Un arbo que's pòt conéisher a la huelha, a la forma de la huelha, que's pòt conéisher ath frut, que's pòt conéisher tanben a la pèth, las pèths que son tostemps disparièras. E puish tanben sovent la forma de l'arbo. Pr'amor un avet n'a pas la forma d'un esquilhotèr, eh? Espiatz davant vosauts. Un avet n'ei pas com un esquilhotèr. E un esquilhotèr n'ei pas com un rèisho aquiu. Un rèisho. E un rèisho n'ei pas com un cerisèr aquiu. O la pèth de l'aut aquiu. Aquesta que son, aquesta que me... Aqueth qu'ei, e tanben era pèth du platane. Qu'ei un les, non, qu'ei un les, qu'ei atau, qu'ei un hac, aqueste. Shens véder la huelha que sabem qu'ei un hac. Qu'ei un hac, aqueste qu'ei un castanhèr, eh? Castanhèr. E de là, bon, qu'i a auta causa tanben, eh? Un cerisèr tanben, que la pèth diferenta tanben. Un pomèr, eh? Aquerò qu'ei ua? Dèisha-la. Ua vòu. Claire, tu que vas aver las aurelhas. Pas en Biarnés e nos, es pas Peitonet? Ah? Robèrt mei l'Arcadi. Voilà. Ah, l'Arcadi, eh ben, que coneishetz la Grèça? Ah, qu'escotas, eh? La Grèça. Qu'important, aquerò. La Grèça. Ah! Escotatz aquerò. Qu'ei un país de montanha de la Grèça, de costat de la Mediterranèa, de cap tà la Turquia. Qu'ei luenh per aquiu, eh? Mamà, que i ès dejà anada. Ieu, òc, que i ai anada, per mon... Quan èra petita, e qu'avèm reportat un present a Sergila. E perqué la pas de passar l'Arcadia? Que sabes, non sèi pas, aquerò. E ben, bon, qu'ei complicat de l'explicar, eh? Que vetz ací, aquela frasa aquiu, que l'avètz leguda, aquela frasa? Ego et in Arcadia quondam. Eh? Que coneishetz aquela luenga? Latin. Jo, eh. Qu'ei latin, ò. Qu'ei latin, que's lei ego et in Arcadia quondam. Allez, jo qu'èi demandat çò qui volè díser. E n'avem pas plan trobat enqüèra çò qui volè díser. Que pensam créder çò qui vòu díser, mes ne n'èm pas solide. Aquerò que vòu díser jo, jo. Aqueth eth que vòu díser tanben, que vòu díser eth o tanben. Tanben. Donc, jo tanben. Qu'anèi en Arcadia. In, en, en Arcadia, quauque còp, quauque còp, que viscoi, mes que viscoi, n'ei pas escrivut que viscoi, qu'ac cau compréner. Jo tanben en Arcadia quauque còp que viscoi. Que voleré díser que despuish, quan èra ací, despuish que hasè cançons, que hasè poèmas dab es pastors d'Acós, e eth monde qui son vienguts après, ath darrèr, qu'an dit qu'èra un temps agradiu, on eth monde èran urós a la campanha, dab las oelhas. Aes, que voleré díser que Navarròt, quan pensa a despuish, que pensa a un temps on eth monde ací èn urós, dab eth bestiar, en tribalhant de la tèrra, com èran urós es pastors de l'Arcadia, de la Grècia. Eh? E mos Navarròt n'èra pas d'ací, qu'èra d'Auloron, que vienè de quan en quan a Acós, que vienè de quan en quan tà véder monde, tà parlar dab eths, tà cantar, tà har poèmas dab eths, e sustot poèmas en biarnés. Eh? Alavetz de viéner ací, Navarròt, que li hasè plaser, que s'i trobava plan, qu'èra drin com un petit paradís. Un endret on eth monde èran urós entre eths, en tribalhant dab es oelhèrs, dab es pastors, en guardant o en tribalhant dab las oelhas, e donc qu'a podut escríver aquerò sus eth pastor d'Arcadia, qui ei doncas despuish, eh? Qu'es temps lo plus aimat e lo plus amistós. Qu'estè eth mei aimat e eth mei amistós. E es pastors, que sabetz çò qu'ei? Çò qu'ei? Pastors, coma aulhèrs. Que son? Coma es aulhèrs que n'an tà guardar las oelhas. Non, un pastor, aquí qu'ei l'aulhèr. E òc. N'ei pas duscas a l'ombret. La canta deus pastors? N'ei pas duscas a l'ombret. Es aulhèrs aquiu, Jean-Patrick. Bon, que vam espiar quin escrivèn eth biarnés en aqueth moment. Qui a escriut lo? Aquò qu'ei latin. Qu'ei latin, eh? Qu'ei latin, qu'ei latin. Bon, mes aquerò qu'ei biarnés, qui s'escrivè atau en aqueth moment. Eh? E s'escrivè com uei? E s'escrivè com uei, tot a fèit? Perqué, per exemple? Que i a... Per exemple, tà o biarnés que calè o u. Bon, alavetz, per exemple, per exemple, ací, ací, ací. Ah. Biarnés, o s. Que l'escriven com en francés. E tanben lo, eth mei aimat. Aquiu, ah, lo pus aimat. Ouais. Alavetz, aquera escritura que la caleré, bon, transformar, per'mor uei n'escrivem pas mei atau, qu'escrivem d'ua auta faiçon, e n'escrivem pas mei eth biarnés com s'escriu en francés. Qu'avem duas escrituras diferentas, ua escritura francesa, ua escritura tà biarnés, eh? Donc, que la caleré drin cambiar, eh? Uei, que li cau un accent aquiu, eh? Bon, après auta causa. En francés. Aqueth mot. Eth i, per exemple, eth i, quauque còps que serà dab un i aquiu. Oui. Nosaus en biarnés ne hicam pas mei er i. Beroi tanben, purmamor. Oui. Que's lei beròi en aqueth moment, mes uei que l'escriverem diferentament. Eh? Lo. Bon, per contra, certans mots que serén atau tanben, de la medisha faiçon, eh? N'averem pas cambiat, eh, per exemple, eh? Un mot qui s'escriu en biarnés coma en aqueth moment, que n'avetz trobat quauques uns? Quan? Cu o an. On e quan? Quan ara dusau linha. Aquiu. Que l'escrives atau, en biarnés? Quan? Ouais. Qu'ei quand en francés. Mès un mot qui escrivos com eth, a aqueth moment. Enter. Enter. Un còp. Còp. Còp, mès... Galana. Qu'a dit Jean-Patrick Adam que mancava l'accent, eh? Ouais, après? Atau. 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 De. De. Joenut. Joen. Tut. Joenut. Ouais. Tut. Atau que medish. Medish. Bon, aquerò tanben qu'ei medish, eh? Ah, aquerò. Qu'estès. Qu'estès. Qu'estó, que... Oui, mais que qu'estès tanben. Tu qui estès. Qu'estès. E aqueth mot, alavetz? Medish. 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 Ah? Que s'a de prononçar medish. Medish. Ad aqueth moment qu'escrivem che atau. E qu'a dilhèu cambiat, mès qu'a dilhèu cambiat pas tà tostemps, eh? Dilhèu que tornaram tà escríver medish atau, eh? Sustot que aqueth X que'u trobem dens cèrtes noms de vilatge, eh? Quaus? Preishac? Non. Non, pas Preishac, non. Navarrencs. Navarrencs, n'ei pas Navarrencs. Un nom de vilatge. Ah bien, un nom de vilatge. Demora si... Leduch, quin s'escriu Leduch? X. X. Leduch. E ben, Leduch que s'escriu atau desempuish 600 ans, n'a pas cambiat, que vòu díser qu'aquera letra qui hè che, e ben, en realitat, qu'ei la letra vielha, antica, e qui dilhèu e va tornar. E qui Navarròt emplegava, Navarròt que l'emplegava. Canta pas. Canta pas, en francés. Non, per'mor que i a soleta d'aqueste mossur. Quand je t'appelle. Eh, bon, çò qui cau díser totun, eh? Aqueth monument ací, qu'ei Xavier de Navarròt qui'u hè bastir entà Desporrin en 1840, qu'ei eth qui amassè la moneda e monde que balhèn moneda tà bastir aqueth monument e que l'aperèn era bròca o er obelisc de Desporrin. E que vam passar de l'aute costat, pr'amor que vam véder qu'en aqueth moment que hèn ua grana hèsta e que hèn justament viéner un gran poèta d'Agen, d'Agen, com lo país de Remy, justament. D'Agen. D'Agen, non? Eh ben, oh. Remy. Remy qu'ei d'Agen. Jean-Loup, ben, que... Peut-être ací, Jean-Loup. Qu'es pèc. Colona. Sinon, que disen obelisc tanben, e qu'as un tèxte bearnés qui parla de la bròca. Oui, que t'ai entenut díser abans. Mès quauque còp, bòsc n'i èra pas ací. Non, que's devè véder. Que's vedè de luenh enlà, eh. Qu'ei joen coma vegetacion, en realitat, n'an pas netejat, çò qui hè que bossa. Que ben que's vedè eth caput de baish enlà, que hè 10 ans, ouais. Que's devè... L'ivèrn que's deu véder, dins la huelha. Bodega, non? Ua flabuta, si. Ua flabuta. Bodega. Bodega. Ah, bon, ça bodega. Bodega. Flabuta. Aquerò que i a. Non, la bodega. Qu'ei tà marcar poète, Magdalena. Las cançons qu'ei tà marcar aquerò. Oh, qu'escrive las cantas, oh? E l'istòria aquerò. Oh. E aquesta, quin s'apèla aquerò? Aquerò qu'èra Doin. Aquesta qu'èra Doin Doin. Doin Doin. E que l'avem vist quan èram anats a Pau. Que l'avem vist quan èram a Pau. Quan anem tà Pau. Quan anem tà Pau, eh? Bah, pas ua arpa, non? Ua arpa. Nani, pas briga. Quan anem tà Pau, al musèu de Pau. Vas-y, armonica, Marianne, armonica, qu'est-ce qu'on a? Armonica, qu'ei aquerò? Aquela qu'a bedon, eh? Que jòga dab ua flabuta a medish temps. Aquerò! Ah, Marie-Hélène, com si trucava dab ua flabuta? Ah, qu'ei un baston qui èra dens la hèsta de dimenge. Qu'ei tanben a la hèsta de dimenge, eh? I a aqueth que'n jogava. I a aqueth que'n jogava, eh? Marie-Hélène, qu'èra donc. E quin s'apèra? Un arcolin. Marie-Hélène, ua arma. Ua arma. Oh, bien, Mariana. Mariana, que ditz? Tamborin. Tamborin, Mariana. Un tamborin, pas atau. Non, que s'apèra tamborin. E que parlam d'aqueste. Chano. D'aqueste darrèr. Tamborin. Aqueste qu'ei dab horra tanben. Sèi pas se i a aqueth, aquerò. Espia çò qui ei escrivut. Que n'avem a Calandreta, que n'avem. Espia çò qui ei escrivut, Maggie, aquerò. Qu'ei deth negre, qu'ei deth negre. Qu'ei dera glèisa. Marie-Hélène, qu'èra drin dera glèisa. Ah, com las òrgas de la glèisa. Non, las òrgas mei hautas, eh? Atau, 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 atau. Marie-Hélène, las òrgas que semblan drin aquera flabuta. Abaish, ah, abaish. Adieu. Aquera m'agosta. Qu'ei un cap. Nani, n'ei pas un cap, ua guitarra. Ua guitarra, un banjo, un banjo. Non, n'avem pas banjo aqueth moment. Qu'ei atau, aqueste. Aqueste qu'ei. Aqueste que persegueish abaish e qu'arriba ací. Normalament que deveria acabar atau. Ua atau, non? Non. Las còrdas aquiu. N'ei pas ua guitarra. Ah, quauquarren que se'n vira. Non, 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 tanpòc. Espèra, Robèrt, çò qui hè? Un violon. Un violon. Briu. Un briulon, eh, Mariana? Un briulon. E aquestas? Aquerò qu'ei tara briulon, Marie-Hélène, que diseré. Non, non, non. Non, aquesta qu'ei tà trucar. De la flabuta. Tanti la musica. E aquerò qui èra? Un sac. E aquerò? E aquerò planta? Non, non, non. Qu'ei ua de las tres, des tres noms qui son a l'aute costat. A Roma, a Roma, e la corona des reis que s'assè dab aquela arrama. Ah. Pr'amor que guarda la huelha. Cesar, Juli Cesar, qu'avè ua corona atau. E ben, qui tròba lo qui i a ací escrivut? Qui ací en nom. Qui ací, qui ací en nom, a començament. De flors, de porcèlas, d'immortèlas, e poètas pirenencs, tot lo país, viu, gran agantat, pel agantat, pòble biarnés. Biarnés aquesta. Pòble i son viu, totjorn viu. I son pus dejà lo pè. I son nom totjorn viu. E comprenem pas arren. E puish poder tornar gahar. Tant d'autas gotas d'aiga. Mes lo milhor que s'estangam qu'ei eth un. E sas cantas, totjorn novèlas, non se'n van pas, com tant d'autas cançons, gotas d'aiga se pèrden al grand riu dromilhós. Comprenetz? Qué vòu díser? Qué ditz aquí las cantas? Non, mais, non, mais... Me maca, me mama, jo que n'ei des épées. Et puis tu vas me les prêter ? Tu vas me les prêter ? Prêter, prêter. Oh. Allez. Aquiu. Non. Oh, nani, nani. Oh, nani, nani, hein. Fabien, mès que... Oh nani nani. Disè tanben a mia sòr e lo miu pair. Oh nani nani. Ua fresca rosada. Legir la frasa sancera. Alòrs, de tu pas Rosada. Qui toujours, jamai. S'Estarreis. I ei un punt de Alana a S'Estarreis. Vòs que legie tots dus o qué hè? Ah, que vòu díser aquerò? Un còp legut. Jasmin. Que vòu díser Jasmin, demanda a Maggie, va estar recebuda. Qu'ei un amic de... Ne volè pas que perdem eras sòs beròias cançons de Descobrir. E qu'èra tanben un poèta de la medisha epòca com Desporrin, mès qui ne vivè pas a Còs. Qu'èra de costat d'Agen. País de Remi. Lo país de Remi, eh. E tanben Aubèrt qu'a dit que hasè auta causa. E tanben eth sòn mestièr. Ah. Frederic. Tu n'as pas enqüèra, Frederic. Tà te copar, n'as pas. Vam tu, Fabien? Pompièr, qu'ei l'aute? Non. Qu'as quauquarren aquiu, a quauqu'us qui n'an, eth pair de Dialano que n'a. Barba. Ah. Ah, que copa era barba. Ah, i a peu tanben. Que fai de Jasmin, Dialana? Coiffure. E de qué? Lo barbièr? Quau? Com ua gran mair. Aquera, qui quauqu'ua, eh. On ei qu'ei dejà, Patrick? Aquiu, que corrè. Aquiu. Se trabalha. E las arragas que te passan, Jean-Luc, que relau com un petit.